Уллу бла джаным бир эди. Аты къалайды туудукъчугъунгу? Кесинг. Амирлан. Амирлан? О, ариу атынг барды. Къачынчы классда окъуйса, Амирлан? Восьмой. Восьмойда иги окъуймуса? А ким боллукъса, уллу болсанг? Решать этмегенме. Энтда этмегенмисе? Наверное, неме, ну, прокуратура. Прокуратурагъа. Охо, машаллах. Биледи не этерге. Мен мынга бир машина алсам, андан сора уже мен немеден чыкъдым. Да, бусагъатда эртдеди машина алгъан. Къой, алма. Кезекден. Атасы да барды, муну джокъду. Алып алай салып къояргъа билесе. Джюрютеди уже. Джюрютеди, машаллах, машаллах. Вот. Бир да способныйды. Къайда энди сабийлерингден бир айт, ненча сабий ёсдюргенсе юй бийченг бла? Юй бийченг кимледен эди? Да, ненча, ючюсю саудула. Андан къалгъанла. А ненча бар элле? Тёрт. Бир къызчыкъ ёлгенди. Аха, тёрт элле, бир къызчыкъ ауушханды, Аллах рахмат этсин. Бусагъатда эки къыз бла бир джашмы барды? Огъай, юч къызбыз. Юч къызмыдыла? Къызламыдыла барысы да? Энди ма юйлеринде аталары да, аналары да ауушханла да, ары лесхозгъа тюшген джерде была юй джанында туралла. Келип, ма былайда меннге къарап туралла. Машаллах. Эртден сайын барады да, муну адамы, анда четенлери, баш, андалла. Къарайды. Бир киеуюм да ма джолну ол джанында турады. Кимледен киеуюнг, а? Алакъайладан. Алакъайладан. Къызынга? Машинам бар эди, машинамы да бергенме, четенлени да бергенме. Кёз кёрмесе, четенчи болалмайды адам. А неме уа, Москвада къызынг не ишлейди? Да, учитель. Учительмиди? Къайда окъутады къызчыкъ анда? Детский образовательный центрде директором работает. Тукъуму къалайды? Узденова. Узденова. Зухра Рашидовна. Машаллах. Салам. Сабийлери бармыды анда? Былайда четвёртый школада да окъутханды. Таный болурма, суратын кёрсем, танырыкъма. Да ишлеген, акъыллы, ариу юйдеги ёсдюргенсе, Аллах разы болсун. Ма бусагъатда да сен къара, аякъ юсюндесе, хар джерге эс бёлюп, оноу эте, сени оноуунг бла сабийлеринг да, туудукъларынг да келишимли болуп, джашауугъузну ариу чакъда ётдюресиз. Джашаймасыз. Алайды, алайды. Мен уже кёрюрюмю кёргенме. Энди ма бусагъатда, Рашид къарнашым, кёресе, тынчлыкъ джокъду. Не затды ол? Небиз да барды, юйюбюз да бар, малыбыз да бар, тымыбыз да бар, харекетибиз бар. Алай болса да, джюрек тынчлыкъ джокъду, къарнашым. Кёресе, ачалла да бир затланы, биз къралда, башха къраллада, не эсе да бир сермешиуле баралла, къайдам, кетелле джаш къауумла, кеслери кетелле бир къауумла, барып, башха джерледе. Мен туура бусагъатдача болмагъан эди город. Городну бек ариу этгенле. Ансы мен ол городда нартюх салгъанларына дери билеме. Ингир басханларына дери билеме. Арпа салына эди да, ма ары ол неме. Шахарда. Ма базар болгъан джерде атла бла Индир болуп. Индир баса эдиле. Охо. Мен алагъа дери барысын билген этеме. Вот хапар. Ма ары немени къаты бла нартюх салынып эди, ары. Ол джанында ол эски поликлиника барды да. Ма ол бла ол больница болмаса, юй джокъ эди. Ат чапхан джер эди алайы. Охо. Ол джанында бир юй да джокъ эди. Ма атамы бир къарнашы Баскаевни замы эди. Солдатланы алып баргъанды да, ол сагъатда. Тенглери болгъанла. Ысхакъ деп. Ол да барыгъыз да кетип, деп, добровольно кетип къалгъанды. Уруш бошалгъандан сора энди ол офицерлени иймейле да сразу. Къалгъанды да минагъа наскочить этип ёлгенди. Вот. Аны къызы былайда тура эди, сизден берлакъгъа келип. Ол неме барды да, юйле. Кёпюрден былай ётгенлей. Ма алайда тура эди, Рая деп. Сиз кёпюрню ол джанында турасыз да. Хо, хо. Ну, къызы да ауушхан, къарнашы да ауушхан, кишилери къалмагъан, энди ол туудукъла. Ну, мени сёзюме былай бир бегимли джууап бир бер. Ма бусагъатда тынгысыз джашау бара турады. Кёресе, бирлери Украинагъа деп кетелле, кеслери аллына, бирлерин кърал алады. Бир къауумла кеслери баралла, тилеп, джалынып, неда юйден къачып. Аны тюзге санаймыса, ма бу чотну къалай дейсе? Бери къара, джумушакъ халда айт аны хапарын. Энди, ма, видишь, бусагъатда иш ишлегеннге иш барды. Сора ишлерге сюймегенле да кёпдюле. И кетелле, арымы дейсе? Кетелле да. Ким анда ёлюп келед, баш неме этед. Ол тургъан джерингде сен адамча ишлеп, адамча турсанг, андан игиси бири да джокъду. Тюз айтаса. Ма ол къысха джууап бла бошайыкъ сора бу теманы. Не ючюн? Бир къауумла кеслери кетелле ачха этерге. Бир къауумларын кърал къоймай алып баралла. Ол кеслери кетгенлени мен чыртдан да ангылаялмайма. Ну, къалай бараса, къолунга шкок алып адам ёлтюрюрге? Мен ангыламайма. Кесинг къалай бараса, ачха берликле, миллионла келтирликме деп. Не? Аны ангыламайма. Ансы къралгъа керек болса, сен да, мен да, къайдам, барыбыз да, къарт болсакъ да, бир шкок алып чыгъарыкъбыз да, къралыбызны, чегибизни сакъларгъа, сёзден. Ну, мени къралыма киши келмейди, шкок алмайма. Мында немеде да кёргюзтдюле, Тамила мени сёлешгенибизни. Мында Къауурнада уллу немеси бар, бу джатхан джерде. Телевизорда кёргюзгенле. Кёргюзтдюле. Ол немеге баргъаныбызны юсюнде. Да, джуртубузгъа Аллах рахатлыкъ келтирсин. Да, аланы да сен алгъан эдинг да. Хо, хо. Ала кёргюзгенле, меннге да разылыгъын билдиргенле, газетчи да разылыгъын билдиргенди, сизни ючюн, Байтмат, бек уллу иш этесе деп, кесими мен да бир чертеп кетейим, махтагъанла, джылы келген адамла бла, кёпню кёрген адамла бла тюбеп, ушакъ этгенинге Аллах игилик берсин деп, неме этелле, къайдам. Ма бюгюн да. Миллетин сюймеген адам, ол адам тюйюлдю. Эй, машаллах. Вот. Миллетин сюймеген. Мен бир къарачай джашчыкъны 75-чи джыл анда тенгиме барып келгенме. Къайда? Фрунзеде. Фрунзеге баргъанса? Тенгиме, орус джашха, Архипов Мишка деп. Охо. Анга баргъанымда ол алай айтды. Боксёр эди кеси. А армиягъа уа аны да, мени да бирге алгъан эдиле. Къайда служить этгенсе? Москвадан ары Тиличитка деп барды, неме, чегетни ичинде. Къалай? Москвадан ары 160 километр. Аты къалайды? Тиличитка. Телечитка? Москвадан ары. Къалай аскерди? Къалай аскерди? Танковый, строительный? Стройбатда бар эди. Стройбатда, сен къайсында эдинг? Стройбатда къарачай джашланы кёрдюм да. Алагъа кёзюм къарай эди. Да ол игит да къол усталыкъ болгъан эди. Немеде эдим, артиллерияда. О, артиллерияда. Энди анда сора тюйюшген, ала къыл къобузун согъалла чеченлиле. Биз а джолда къобуз алгъан эдик. Къарачай къобуз, не? Ну, сокъгъанлай. Мени другума. А ол сокъгъанмы эди? Ол сокъгъан эди. Охо. Биз тюп нарада джатабыз. Ала бизни башыбызда тёрт джаш джаталла. Чеченли. Сора аны былайына урду. Чеченли. Неме бла, балалайка бла. Ой. Сора бу меннге къарады. Неге къарайса деп ачыуландым сора мен мынга. Боксёр эди кеси. Ур дегенлейиме башлады да, урдукъ. Алайда мен къачдым да, кёп кюрешгенем. Ма 75-чи джыл аны ючюн баргъанма, аланы объяснить этейим деб анасына. Къачаргъа унамады мени бла. Мен келгенимде второй вагон келди. Мен келгенимде былайда тенгим тюбеб къалды меннге. Къарайма да, юй джокъ, баш джокъ. Ол къайсы джылда бола турады ол? Да ол бери кёчген. Вот. Сора неме, Гаталадан джандан джаннга тенгим бар эди. Ол тюбеди да. Энди сени да излемесинле, кёб адамгъа кёрюнме дедиле да, Полянагъа барыб, анда ишлеб турдум. Полянада. 75-чи джыл барыб келдим. «Ты умный, я дурак», — деди кеси. Анасы да, кеси да бизнича, сенича, менича сёлеше эдиле. Анам гырджын бер, мен чанчыб ашарыкъма деб, бизге чабыб келиб къала эди. Аллай бир иги джашчыкъ эди. Сора сен акъыллы, 8 джылны да тюрмеде туруб. Ол? Ол. Но мени картларымы да салыб излегенле, мени да анда излегенле. Ой, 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 излегенле да. А мен розыск. Барама ары. Сора мен бери келиб, ма былайдан да Полянагъа барыб, анда ишлеб тургъанма. Вот.